Tes, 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 tes. Satu, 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 dua, tiga, satu, dua, tiga, tes.
pengganti nggak boleh kelihatan. Udah ya, ke belakang ya.
Huriana hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, sian asi ni rohan itu hatta nunga di pataripar hita tu tahun na baruon tahun 2022. Di bagasan serep ni roha, jongjok kami nuayang di joloon, pasahat tuhamu amanami inanami, naposo bulung remaja doho sekolah minggu, daktar bae swadong nahurang lobi di parsaurata, nang di pakkobasion nami tuhamu di tahun 2020 sada nasalpui. Di bagasan holong ni tuhata, mangido hami asa marpamuati rohamu tuhami, dia kahagaleon dohot hahurangan nami. Masih tangiang mahita asa di pargogui tuhata hami makobasi huriata. Lam tudengganna di tahun na baruon sialani sahak matabe sian hami sude parhalado ni huriata tuhamuna. Selamat tahun baru ma dihamu saluhutna. Selamat tahun baru di Debatado bonana doho ujungna ibana parjolo jala parbudi. Adorang sotari parhita tu tahun 2022 on nunga parjolo tuhat tapai mahon hita jala mangarade ngolu dohot nasa narekot di hita. mulai tema di hatuani na patiri ngoluta tu tahun na imbaruan. Beta mahita marsoba marsaor dohot debata napunahwaso dohot partikiani ay namaringan maibana di tongat-tongata hita mabangso pinarmahanna jala debata sa diri saor tu hita marlas ni roha mahita mamuji pasangap ibana maredde mahita. Marhite-hite guarni ribata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di parbadia, na tumupalangit dohot tanaon. Amen. Ahu do alpa, ahu do omega, bonana dohot ujungna, ninna Tuhani, na adong dohot naung adong hian dohot naro, pargogo no samurung. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan dibata, sian asini roham do umbahen sahat hami tu tahun na imbaruon, hodo na mangramuti hami di bagasan tahun na salpui, saya asi maroham, saya unang tulak hami nuaing, saya dungani mahami di bagasan tahun na imbaruon, pasu-pasu hami ro di akka ulau na denggan, nahu ula ami marhite-hite guarmu, alai nagumodang pasu-pasuhan mah hatam na bedai tu rohanami, asa gabe na imbaru rohanami,
asa tarpar masuk ho hamitu banua gijang di hasusuda ni buhal nami. Amen. Marende maita. Tangion hamuma patik ni debata di tahun na baruon iman tersurat di poda tolu ayat 5 marhaposan tu Jahoba maho sian nasaroham jala unang marpungun sandean ho tu pikiranmu sendiri atong rap manggidogogo mahita sian tuhata ale Tuhan debata sai pargugoi mahami manghulaun hombar tu patikmi. Amin. Marende mahita. Tato potima dosata diado penedebata martang yang mahita. Ale Tuhan debata na dibanua gijang para sairoha na somurung hupartutu hamido holan alani asini roham na mangudut ngolu nami sahat tu taun na imbaruon godang do dosa huula hami di taun na salpui marhite hata nang pambahenan nami sai unang jolo taba sai pasombu mahami mangolu. Hasma ami jawanon membaruan
paubahon rohanami tulomo ni roham. Di halomohon roham do asa marhaposan tuho hami ay hodo bonana dohot ujungna guru di hodo ngolunami alai sipata naing guru di hami sa guru tulomo ni roha dohot pikiran nami humbain hami molo tulus mah uparsita hami sipata lupa do mandok mauleate tuho jala molo sosaut na di roha nami gabe mandele do hami jala manarita tuho. Ale Tuhan, paingot mahami mananda hagleon nami. Asa say toktong hami marhoposan jala marhaporusan tuho. Say urupi mahami pahubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si pangulu hami dohot alani guarmu nabadiai ale Tuhan say asima roham di hami halak nadangolon. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata songonon do hata ni Jahoba undang ho mabiar ay ahu do siluluhun ho nunga pola hujau guarmu ahu nampunaho hasangapon ma debata nadikijang. Amen. Marende maita. Hatan ini bata turpuk di tahun na imbaruon iman tersurat di Parjamita tolu ayat sada 110 tolu. Marti kibedo luhutna natinopa marti tibedo huhut nasa sakap-sakap di hasyangan on. Marti tibedo natubudo damate namanuan dohot namangurati nasinwani. Namambunggangi dohot napa malumhon namangalohai dohot napa ulihon. Natangis dohot namekel namangundungi dohot namanortor. Nama bolokon batu dohot mapa penguhon batu nama si umaan dohot namandao sian nama si umaan. Namangalului dohot namangaramoti dohot namambolokon. Nama ribahi dohot manjarumi nama uhom boti dohot na marhatai. Nama ka hoholongi dohot nama kosong namar musu dohot namar demak.
tung aha ma parsulianna tinggal di pangulu marhite sian ulaunna sendiri. Nunga tung takas wida hangalautan na tirungur pukon ni debata tu jolma manusia. Asa mangaraguluton marite sian akai. Alai anggo ibana denggando saluhut nai dibahen ditiki hale he tanna ditopahon do huhut roha hangoluan saleleng-lelengna tubagasan rohana sida holana sodapot jolmai sulikit tona jadi-jadian na jinadihon ni debata sian mula-mula sahat ro di ujung. Di baini nungatung hutanda danga dong nadumbengan di nasida dada marlas ni roha dohota mambehan nadenggan saleleng di nguluna. Akup ni tahe manang ise jolma na mangan dohot na minum dohot marnida na denggan marhite sian ulaan na silehon-lehon ni debata do nangi ima satna martua do akan na tumanghion hata ni debata jalan na umpeopsa. Amen. Marinde mahita. Tahat tidakon ma haporsetai songon na hina tidakon ni dongata sa porsian disandok portibion rap mahita mandok au porsea dibata Jehovah ido ama pergugunas kedosan na tumapalangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni dibata Jehovah nasasadai ima na tinubuhan ni si Maria na gabi-gabi sianton di parbadia andorong ido tuata di panguman silatus namate tarpajal do imana natuat tuban watoru dung ditanom lahudul di siamun au porsian diton di parbadaya jala adong hasada hurian nabadia haria hotopan jangan rasa. Amin. Sunggul-sunggul guarni parmingguata sadarion ima parpunguan tahun baru dohot topik debata do bunana dohot ujungna 2 palian na marboho dung sidung jamita tapapungu pelian tu kategorial na poso bulung marende maita huhut papungu pelian. Roh itu jurnal
martangi yang mahita. Damai ni debata na sumurung sian saluhu na roha imana mangaramoti ate-ate doho pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marita saluna kamanginang. Ditikyon hami Pandita Joshua Martua Frandiko Aritonang opusunggu dot keluarga na di huta tong do besong na tao ni kamang ngolo do keluarga na tao ni tong do besong nari tong do keluarga na di huta sama selamat tahun baru nami tu amanginang sude nahina holongan ni Kristus selamat tahun baru ma di hita kamanginang jala di tikyon kubuat kami sautik obas dinalaho pasti nalaho bandokon pasti gudang doa kahurangan nami di bagasan satahun secara pribadi mangido maaf mahami akamanginang dia kahurangan di pakobasyon nami tarsongon ede tanakin nang pata, nang mata, nang pat, nang tangan, luhuk na marsala do. Somal ni jolma do gok akahurangan na alai dangga besa da pembenaran ni dia kahurangan alani akamanginang masih tangyangan mahita asa anggiat boi lam ni paryahan tujuan nyarion lam dumenggan akapakobasion di tonga-tonga ni huriata. Posroha di tahun nebaruon gabe tahun para sini rohau mau dihita gabe tahun nagok akka pasu-pasu dohok lasni roha anggo pangiduata ngasidong benian tahun nagok paru kiloni 2020 sada jalatung tahirim ma tahun nagok akka lasni roha di tahun 2022 on ima pangiduata Tuhani nang songoni di akamang inang sude nang aka keluarga pe di tahunon tahirim ma tahun pemulihan di sude aka ekonomi di sude aka parkarejoan doh lan akana asing ima songon pamuhai dihami akamang inang nang dihita sude sian pribadi nami sadiri nakin pasat kami mas selamat tahun baru jala mohon maaf dia kahurangan saya masih tangyangan mahita anggiat boy ilam duenggan na kapakobasion tujuan nyarion ditikyon naing marsaor mahita do hatani debata marhite turpuk jamita na dienet sian pangukapon 20 sada ayat sada saha rodi onom a pangukapon 20 sada ayat sada saha rodi onom a jala ditikyon songon somalna omma obasna di eporusta songon pucuk pimpinan ni huriata lau pasaton barita nauli dihita dan apala bui tarbain nasida ikorro alani disadok HKBP tanggal sada gabe tikki doi di pucuk pimpinan laho mamakulingi sude ruas ni HKBP marhite jamita naong pinaradi nasida alani hujaha majolo parjolo dihita turpuk ditikyon sian pangukapon bidu 20 sada ayat sada saha arodi onom a adong dot hedi alani tajaha masih secara responsoria dungi huida ma banua gijang nai baru dohok tano nai baru ainung ngasalpu banua gijang na parjolo dohok tano na parjoloi lau tipe dangadong be jadi hubege ma suara nagugo sian habang sai namadok oddo joro ni debata di tonga-tonga ni akajolma namaringana maibana di tonga-tonga nasida
Jalan nasida ma bangsona, jalan debata sadiri saor tu nasida. Dungi didok na huddul di habang saima, idama, saluhuk na do hupai baru, jadi didok ma, surat ton mai, ay haposad do akkahataon jala sitong. Hujahama dihita barita nauli na ginuriton ni pucuk pimpinan ni Huriatta opue porus pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Debatado bonana dohot ujungna. Hamu akka amang dohot inang naposobulong remaja nang dana petahe. Ganup ruas ni Huria Kristen Batak Protestan na hinaholongan. Selama tau baru ma pinasaha tu ganup hamu diinganamu nabe. Parjolo situtu saha mata benami tu hamu di bagasan holong ni rohan itu hatta. Sadarion rap mahita pasahat puji-pujian. Hamolateon dohot panobaon tutu hatta situlu sadai di bagasan ate-ate pikiran pakilalan nang todit tabe. Siala say rap do ibana dohot hita di pardalanan ni ngolu nang ulaut ta marsada-sada marsaripe marsahuria dohot marbangso Indonesia di tahun 2021 nang salpui. Di palumehon ibana do pasu-pasuna na maragami tu hita. Atikpe ta adopi na maol situtu di pardalan ngulutta di bagasan na sa taon bolon na salpui. Tapuji madebata situlu sadai ay sayrap do ibana do hotita di na mangodopi panonggopion ni kopit sa pulusiyay tungolutta manangolo ni si solhota do dongatta sa huria nang sabangso. Di ujung ni bulan Juli polado 15.000 halak ruas ni Huriatta di sadok HKBP na sinonggopan ni kopit sa pulusiyay. Adong 450 halak na aguan hosa jalabahat situtu na aguad dalan ni ngolu. Atik pesongoni borak na pangotak ni pandemi diadopi akadongan alay porsea do hita namia do toktong tuhatay rap do tita patupa pangapulion dohot pangurupion tu akka dongatay. Nang Tuhan na humaliak kita akka na mangadopi si taonon na sarupa. Didongani ibana do hita patupa akka ulaut tabe na maragami. Asaboy hita dapotan si panganon doho si inumon. Jala makubasi dongat tajolma. Tarlo mobi makubasi akka dongatta na manaon sahit hinorhon ni kopit sa pulusiyay. Dohot hinorhon ni sahik na asing petahe. Pola adong na ikomarujung ngolu tumibu siyan na tinagam. Disido ibana rap dohot tita madungdung sitta-sitta na maragam sitta-sittata na maragami nang dipartikian kopit sa pulusiya. Tahalasod do na masih beta-beta dohot masih urupa dohita ruas ni HKBP dohot pamaretta di na maragam tirket patupa akka si patupauta lahong mangalo harara ni kopit sa pulusiyay. Isarani na satia marhite namar tolute testing tracing dohot treatment. Manang dohot mar 5M mar masker mamuri tangan majaga jarak manulak dohot madohoti hariburon dohot mangurui pardalanan tatu akka inganan na asing. Songonido nang vaksinasi si hobasan vaksinasi si hobasan parsidohot do Huriatta patupa vaksinasi rap dohot pamaretta gabe boy ma di bulan September 2021 lamoru di negara taon bilangan ni nasinonggopan ni kopit dohot na aguan hosa siala kopit sa pulusiya. Di patogo de batado hita tong di napatupa ulaon papunguhon na rikot laho manalesehon utakta songon HKBP tudana pensiun. Di ujung ni September nung ngatagarar 104 miliar sian 144,3 miliar na adong ikon sigararota. Pinarade ni debata marhite program 1.000 rupiah
sadari dohot dalan na asing na tapatupa dohot marhite ale-ale ni HKBP na makaholongi tuhat ta dohot hurian na HKBP ima na pinakulingan dohot na sinusuan ni Amang Luhut Besar Pajaitan di ujung ni bulan Desember nung ngameret behitasian program pensiun manfaat pasti tu program pensiun iuran pasti nasuhita sadiri be makubasisa alai hinubasan ni dana pensiun lembaga keuangan na niramotan dohot ni mata-mata ni negara Republik Indonesia marhite undang-undang tatangyak do asa di ujung di Desember 2020 sadai salese utang tai akup ni saluhut nai masai denggado pakobasio di sadok HKBP lahu patupa ulaon pemberdayaan manang pahisat hatawota lahu markobas di huria nang di masyarakat atik pe bahak dona tapatupa marhite dalan digital denggado mardalan nang akarapot ni akapaditata di sude distrik di bulan Juni saat September jala rapot padita hatopan di hari 25 saat 20 Oktober 2020 sada adong na adok bohi marhite na mangihuton prokes na rocking alai las adong do na marhite virtual posdo tong rohatta pabua narapdo ibana dohot tita di tahun na ibaru 2022 on na di bagasan na ikot tong do pihita marsitutu mangolu di bagasan partikian hasomalan na ibaru ima mangolu dohot mangula di bagasan hajamoton na tutu ala di tongat-tongat ta dope COVID 10 siai jala ikot tong marsiajar hita laho mangula dohot mangolu marhite internetisasi segala sesuatu ima na mangolu dohot mangula dang beholan marhite dalan uju dang jupang dope internetasi segala sesuatu alai nunga memake akka dalan nasaurdot tu haradeon ni digitalisasi lahu patogu pos ni rohatta di padongan ni debata Jahoba dihita nang dibaga sa tahun 2022 on masay apit hata ni debata memakulingi hita di bona ni tahun on ima hatana na tersurat di pangokapor 20 sada ayat sada saharo di onom a ima na nyukap ni debata tu sahala situa di akka huria di huta Efesus di Asia na mekmet tongon madapoton ujung ni abad na parjolo uju tarbuang ibana di pulau Patmos siala satia mangihut Yesus Kristus marhite pangukapon tu ibana di papos debata na hudul di habang sana di banua gijangima rohana taringot tuisedo debata si sobaon nai na pinaukap ni debata tu ibana ujui ima pabua narikot boto onna dohot na ikon pabotohonon na tuganup na porsea ujui parjolo di Asia na mekmet na tongon di paburu-buru jala dibunuh Kesar Domitianus siala dangolo na sida dipaksa kesari lahu manobba debata ganaganan na pinajongjong na ima ilah kaisar jala tu akan na porsea dung abad parjolo naikon mga dopi parukilon na mekmet saha tu nabalgasi tutu tarlumobi parukilon naso taradopok kita akan na porsea siyan hatawot tasadiri songojolma na muramar taporon hata ni debata pinaukap na tu si Johannes Ido tong nagabi hatana tuhita ruas ni huria di bona ni tahun 2022 on sada tahun na sotaboto dope dia pinadaar na siyan bona sahat tu ujung na pinatolhas na marhite pakukapon tu si Johannes madapoton ujung ni abad parjolo na tongon mga dopi tantangan na masay balga naso taradopisa jala dirina manang siya dirina sa diri ido tong tangihonon jakonon au honota ditikyon dinamangulu dopi hita rap dohot COVID 10 siyay rap dohot pakorhon na najorbuti tungolu si ganupari dia manaboy si Parsiajarata si Botoota si Peopota songon akka si huton Yesus Kristus na satia siyan na nyukap ni debatai tu si Johannes dohot tu halak Kristen di Efesus jonokon ni ujung abad na parjolo dohot tu hita nuaeng di tahun 2022 on
ima mangihut ton ayat onom a debata Jahoba do naparjolo jala naparpudi bonana jala ujungna manang dihatagorik alpha dot omega he arke dohot ho telos sian i di enet temani jamitata sadarion debatado bonana dohot ujungna nung ngaboy tadodo hinabagas ni hata ni debata taringo tu dirina sadiri jala dia na nidok ni hata ni debata na hudul di habang sanay na jolo tu si Johannes jala nuaeng tu hita akan na porsea di ibana di partikiat tanuaengon ibana do debata nuaeng nanaeng ro doho ditikki naong mamuka tikki na salpu asa unang mabiar hita ala parbinoto do ibana di sude na namasa na jolo namasa nuaeng dohot nanaeng masa ditikki nanaeng ro hot do ibana disi ala debata na songon ido ibana tarbahen ibana do patupa ulaon paluahon ditikki nuaeng manang present ditikki nanaeng ro future jala mamukka sian tikki na salpu auris ala debata na tu paluahon ditolusa partikian i sada-sada jala naboi patupahon haluahon na tolui di sada partikian nuaeng gabe pos doro hatta di haluaon na pinatupani tu hatta tu hita dang di bagasan nguluta nang di bagasan nguluta di taonon idong na pinatol hasian bona ni pangukapon saat ro di ujungna na parjolo naung patupa haluaon kosmologis manopa paadokon parohon banua gijang langit dohot tano dohot laut nai baru manggotihon na parjolo manang naung salpui ayat sada debata na marhagugon situtudo ibana dangadong na asing boy patupa nasa na pinatupanay hola debata Jahoba do na boy patupai masarikot doi dihita na mangol di partikian na masay maol na makaposisa gari langit dohot tano nai baru boy patupaorna balama akan asing nai gari ada di dok na paduakon debata na alpha dohot omega ido na tongon patupa jala parosian banua gijang Jerusalem nai baru na umuli sian Jerusalem na salpu dison tatakuk mana nidokna tarbahet debatado patupa haluao dingulut tanuaeng pola digobarhon imar hite na patuat sada huta nauli Jerusalem sian banua gijang dison dang didok na naeng tuat alai natongon tuat tarbahet debatado patupa haluao nang dipartikias sinuaeng masariko doon tahaposi dingolu-ngolu nang diulaw ta di bagasan taonon tarbahen ibana do patupa na sutardodo rohata na diduru ni parbinotoan dohot hatawota na patuluhon na tongon jalananaeng patupawon manang parohon bagas jorona di tonga-tonga ni hajolmaon inganan parmianan na mabahit jolmai gabe bangsona jala ibana maparsaorhon dohot nasida asa dakola ditikki na rope asa marsaor ibana dohot tita alai nuaeng ditikki nuaeng asa dakola di banua gijang be asa marsaor debata Jahoba dohot jolmai alai dohot do nang nuaeng di portibion asa jonok do ibana dohot jolmai masariko do o dihita akan na makilala hirana so ditonga-tongatta debata marparsaora dohot tita madongani hita mangaramoti hita di partikian COVID-10 sion hiramadao debatasian hita alani i marhite pangukapon ni ulaw ni debata na tukpatupa songoni masarikot tapapos rohatta narap dohot tita do debata di bagasa taonon ganu pari ganu tikki dang jadi hita ganggu disi manang di dia pe inganat tamangolu dohot mulaulaon radedo ibana tapar sauri napaupaton natuk ditikki na naeng ro mangapus nasa ilu-ilu sian mata ni jolma pasohot hamatean
arsak ni roha angguk-angguk na hacit ala nung ngasalpu na parjului. Dang arsak ni roha angguk-angguk na hacit hamatian na manotong jabarta na satia manghihutod Jesus Kristus di bahay debata na hudul di habang sanay. Alay paluaon na do hita siyan akay. Ala debata na songonido ibana. Hita pe akka na manobba ibana dang jadi gabi akka na paro akay. Uju mangolo di portibyon. Na satia manghihutod Jesus Kristus dang jadi mabiar mida akka arsak ni roha. Ilu-ilu dohot hamatean. Ay dang manahan akay jaladang i ujukta. Baliksado las ni roha dohot hanguluan i rap dohot debata na alpa dohot omegay. Napalimahon naong pay baruhon sa luhut. Nung nga di patu pa debata ulaon paluahon hita marhite na manalpuhon na parjolo manobba na ibaru on mapangapulyon na masay bagas tu akka na marnida ngoluna di partikian nuaeng masay dok situtu gok parukilon debata tay tongon nung nga patupahon ulaon na ibaru tu hita ala debata na patupahe baru do ibana tu na parjolo dohok na robi dengan mahita akka si sobba ibana dang gabe akka sisian na makomol-homol na lausalpu na somartahan na sorikot peopon alay gabe akka narade pay baru nguluta dohot dalan ni ngulu-ngulu mahita. Ima jojo tu hita ganu pruas ni HKBP di bagas sa tahun 2022 on asa tapay baru tapabagas dohot tapatogu haporsiaot tadi debata bonana dohot ujung nai ima debata natuk patupa 5 ulaon naong adar nakin 5 ulaon paluahon ditolu partikian ima nuaeng ditiki na naeng ro dohot ditiki naong dibonai ditiki na salpui jala patuduhusa marhite na parohon banua gijang dohot tano nai baru hutan nai baru to pertibion parohon jorona to pertibion marsaor dohot tita son bangsona jala manalpuhon na robi manoppa na ibaru ikkon ingoton halasonon dohot peopon ni hita hala Kristen sian abad parjolo sahat tutikyon dang maribar hita akaruas dohot partohonan ni Huria HKBP Huria Kristen Batak Protestan nang marumur 160 tahun ido haporsiaw na tugu songon di tahun 2022 on tati rumah akahala Kristen di partikian ni Kaisar Domitianus akan abadia na manotong satia nang pe di paroke sari itu nasida ancaman saha tu na mangago hosa nasida molo somanobba di bata gana-ganaanna ala ditangihon di auhon dohot di peok nasida pangukapon nyukap ni debata Jehovah na huddul di habang sanai namadok unang mabiar nasida ala ibana do alpa dohot omega bonana dohot ujungna ido jala ima tong mangojar hita hala Kristen Batak di bagas sa tahun 2022 on manotong patupa na denggan di ngoluta dang mabiar mangalo na jahat nang molo ikon mangadopi tantangan sinuaeng natongon ta adopi dope di partikian COVID-10 siyon sudehi tadi ragam ni rumang ni nguluta ala ibana do alpa dohot omega bonana dohot ujungna jalasian ni jalasiala ni i dang magoboti nguluta nang somargogo hita patupa akkanauli baliksa palu mehonon na do narikot diganupita ido tong pos ni rohata dinatabonai sinode godang di bulan Oktober 2022 on songon nang tinotopon ni rapot majelis pekerja sinode di bulan Januari 20 sadai pasaut ton haputusan ni 2 hali sinode godang ditiki nang salpu ima pamonayon sentralisasi parhepengon di HKBP dung jolo di parade sada tim nang pinabaki ni uluan ni Huriata nung nga dihatay rapok majelis pekerja sinode di bulan Oktober 2020 sadai jalan na ikot jolo mamolus akka seminar dohot sosialisasi di bulan Januari
sahat tu adorang so sinode godang 2022. Sentralisasi on ido dalatta songon huria naung matoras situtu manalesehon akka masalah di tonga-tonga ni huriat ta salelengon. Lao sentralisasi ido patau hita HKBP sadengga-denggan na patupa ulaon songon huria. Dao dumenggan sian na sailaon. Ala debatatta situlu sada ido bonana do ujungna. Tarpatu pahita do ulaon manelesehon utak tatu dana pensiuta. Laos tarpatu pahita do tong nang ulaon nauli patupa sentralisasi perhepengon di tonga-tonga ni HKBP mamukka sinode godang 2022 naroon. Tapapos marohat tapatupai. Saroha sa pikiran mahita patupai doho ulaw tanah asing songon huria nang dibagasan ngulut tamar sada-sada di bagasa tahun 2022 on. Ima tagwari tahun kesehatian laho pasauton transformasi di HKBP. Ima dalat tamadungdung na pinangido ni rencana strategis ni HKBP tinotopon ni Sinode Godang Desember 2020. Asa nangit-nangit alay totu pasauton pisi ni HKBP gabe pasu-pasu tu portibion. Iba na matong natahaposi bahed dongata mangulu dohot mangula di tahun 2022. Unang ganggu hita ng gotik, unang taloas manang aha mangujuni hita mabahen hita ganggu disi. Pos matotong rohata ibana do bonana dohot ujungna. Amen. Selamat tau baru madi hita sude tabe mardongat tangiang Huria Kristen Batak Protestan Eporus HKBP Padita Dr. Robinson Butar-Butar. Amin. Martangiang mahita. Pinuji maho ale Tuhan debata amanami na husobahami marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Alatung takasdo hupakilala rohanami pangaramotiomu di ngulu nami ganup marsada-sada. Tarlumobi di ngulu ni saluhut na ruas ni Huriam HKBP cawang on. Didongani hodo hami Tuhan. Di bagasan manipat tahun 2020 sadai nang salpui. Nang pegok akka na huadopi hami akka parukilon hamau londo akka hasusaan. Alay di bagasan ni igok do nang akka paso-paso las ni roha. Dohot padonganion pangaramotion na siyan hoy. Ido ubahen na gabeboy tari parhami di tahun 2022. Moliate matuhan. Ala asido peroham mangida hami saluhutna. Diliokodo pedi hami partikian. Boi bongot tu tahun 2022 on. Ditikion rodo hami tong tu adopamu nabadiai ali Tuhan. Dinalaho madalani ari-ari ning ulunami hami di tahun 2022 on. Totu dakku boto hami ahanan yang siadupan nami. Alay nahuboto hami natongdo rappo dohotami ala hodo bonana nang ujungna. Jalanunga dibotoho ali Tuhan. Jalanunga disakapiho ali Tuhan akasakap na uli, sakap na denggan ditonga-tonga ning ulo nami. Dinahubongoti hami tahun para sinirohaw noon, 5 tahun 2022 on. Alani ali Tuhan. Hu hamalati hok kami masaluhu na tuadupamu na badiyay. Mulutung di luas sodo pe hami bongo di tahun 2022 on. Alay sian uduk do serep ni rohanami mangido hami asa dongani asa parmahani asa parmudu-mudu jala khoma Tuhan na manguluhon ngulu nami di tahun 2022 on. Asa mardalam mahami obar tulungon ni roham. Mulutung gok akan hurang di akka pabahenan nami, pangalakan nami, pakuling nami, pamikirion nami, do sude akan niula nami ali Tuhan di tahun 2020 sadai. Saya unang loas hubuak kami akan naburuki. Saya unang loas hubuak kami akan nasoturei. Saya unang loas buak kami buanon nami akka nasodenggani alay naeng ma. Di tahun na baruon boy ma di pay baruho hami marhite to dim to di parbadiay asa di akka pakuling nami
pamikirion nami, nang sude akan niula nami, patubu akalas ni roha, do asangapo may diho ali Tuhan. Alani kuhamalati ho kami do, di namamonay tahun 2022 kami Tuhan. Di paborhatodo kami dohot atam na badiyay ditikyon. Patuduhon, hodo de bata bonana do ujung na. Mulutung peneng mardala kami di tahun non, nung nga dibonay ho, jalan nung nga dijolo ho ali Tuhan. Nung nga dijoluan ni ho kami, alani i. Dangadong bego biar kami, dangadong bega betahutak kami, ala nung nga dijoloy ho lakka nami, alani i ali Tuhan. Uhamalati ho kami do hatam na badiyay ditikyon, napaposor roha nami. Say loas may gabi marparbue, dito nga tong aning ulo nami ali Tuhan. Asa anggiat lam imbaruma atong ulo nami, tarida may siyan akka pardalan ning ulo nami, songon akka sihutok ko kami. Tarida may upatuduhok kami, jumolo dito nga tong ani keluarga nami, tadda songon naong porsiya kami diho, tadda songon naong moleati kami diho, dungi huduti kami mamuse, to kadongan sa huta, dongan sa parkarejuan, do tu sadok jolma na humaliak kami, takasma marhite ngolu nami di taunon, akka na porsea di Jesus Kristus, na mangihuton sude na manaladani dohot makapo si Jesus Kristus mahami, tarida may siyan ngolu nami siya pari. Ali Tuhan, itikyon, hubuak kami maditangyang nami, sude ama nami ina nami ruas ni huriam hakabipi cawangon. Mulai siyan na mehmet, sikola minggu, remaja na posobulong, sude akka naong dewasa, sude akka ama nami ina nami natoras, kaum lansia, sude matahe ali Tuhan, ruas ni huriam hakabipi cawangon, asa ho matuhan na mamasu-masu. Ho Tuhan na mangalehon akalas ni roha, madjagahon na sida ali Tuhan, daw siyan mara, daw siyan parsahiton. Pasu-pasu ma akka parsikolan na natongon di bagasan parsikolaan. Nang songoni akka na di bagasan perkuliahan na studi pe, o matuhan na mangurupi, patuduhon akka dalan, asa anggiat boy ma sidong akka studi, perkuliahan, ditikina. Posdorohan nami ali Tuhan, nang di akka nakarejo pe, say lam tambay maaka pasu-pasu, jala paingot na sida ali Tuhan, makamalatehon sude nasian hodoy, dada ala ni gogona, alay ala na di pasu-pasu hodo, ubahen na buhi, tarjalo na sida akka parkarejuan, di akka na mga luloy karejo pe ali Tuhan, nasetar pay maima di parkarejuan, di taon non, pos rohan nami Tuhan, pasahut ma Bartolomeo ni roham, lehon ma parkarejuan, di akka na say makasiholi, naung tarpay maima di parkarejuan, nang songoni di akka naung makasiholi, naung tarpay maima di sirokap ni Todi, homa Tuhan, na mga leon akka sirokap ni Todi, di anakon ni Huriam, natongon naung tiki na laho marumah tangga, pos dorohan nami Tuhan, danggabe moru manang mago haporsyaon na sida di na maima alapos dorohan nami lehonom mudo sa luhu na ditiki halehetan na nang di akka ruas ni huriam pe ale Tuhan na say tarpay maima di urak na tugu di pasu-pasu parianak konon asi maroham say tangihon elik-elik nami Tuhan di bagasan uduk do serep ni roha rohami tung lehon madidasida di bagasan taunon urak na tugu pasu-pasu parianak konon jala totong paingot na sida asa totong di bagasan haporsyaon di bagasan tangiang na sida laho mangido di bagasan uduk do serep ni roha tuado pamu na badiyay unang loas na sida gabe ganggu alay papos patugu haporsyaon na sida natugdo patupaumu akka nanayang si patupaumu hobar tulomon ni roham alani i ale Tuhan say homa napasauton akka pasu-pasu parenak konon naong makasiholi di akka pasu-pasu parenak konon ale Tuhan suang songonima nang disude ama nami ina nami natoras ditong-atongan ni huriaon
Say ho ma Tuhan na mamasu-masu, ho Tuhan na mangalehon akalas ni roha, marhite parkarejuan, marhite akka usaha, marhite akka nasinakapan na sida ali Tuhan. Patudo mo ma, akalas ni roha, do paso-paso na gudangi, dito nga tonga ning uluna. Say tong paingo na sida ali Tuhan, laho mga luluiho ding uluna, di bagasan nguluna. Tarlumobi, laho managunogo sude akka keluarga, lam solho tuado pamu na badiyay. Songoni ng ama nami, ina nami, sude aka kaum lansia, tutu lam matuado anggo pardagingon, anay anggo haporsiaon alay Tuhan, naing do tong marsigorgor makaporsiay ho, di bagasan haporsiaon, boy tarida, siyan ngolo na sida, akka teladan, boy tarida siyan akka pakuling nasida, akka poda nauli, tuaka sudut na poso. Alani itu hodo pasahaton nami, sude ama nami, ina nami, kaum lansia di tonga-tonga ni huriaon. Asa ho Tuhan, na mga lehon hahipason, na mga lehon las niroha, na mga lehon kadyang niumur, jalatar lumobi, laho manogunogu sude akka pinoparna tujuluan ni Arion. Asi maroham Tuhan nang ditikyon buanon nami ma bagasan guarmu na badiyay akkar ruas ni huriam natongon di bagasan parsahiton. Secara khusus buanon nami ma itangyang nami opong Ramos natongon di Rabak dope di rumah sakit. Asi maroham say Leon Mahamalumon marhite akka obat na pinangan na, marhite akka paramedis na menangani. Asa anggiat dapot hamalumon, boy malum parsahiton, peut akka parsahiton, sopola ni hilala na sida. Asi maroham Tuhan. Sepatugo ng akka keluarga na di na mendampingi, asa di bagasan las nirohan na sida lah mendampingi. Mulutung adong dopi akka na marsahit, nasuha bilang kami ali Tuhan. Say homa na mga liok kamandumon. Di akka na marsak, natongon berduka, say leon pangapulion, Allahu tadahami, Allahu botohami, hodo pangapul na sumurong. Akka nagali alani akka parukilon pergumulan, na sa totong dope, manonggopi parngulon na, asi maroham, patudu akadalan, jala pargogoy na sida, laho makamonakon, akka parukilon, na buhay masa di tonga-tonga ni nguluna. Alay Tuhan, tuho mahupasahat tami, di taonon, sudi akka pakirimon nami, asa homa na pasauton akka nahobar tolomon ni Roham. Suang songoni pardalanan ni Huriam hakabibe cawangon, tuhodo pasahaton nami, asa ho na manguluhon, dada pikiran nami, dada sakap nami, alay pikiranmu ma alay Tuhan, alay sakapmu ma, naboy laho manguluhon Huriam hakabibe cawangon, asa marhite akka pakobasion pelayanan, boy ma marsangap guarmu na badiyay. Pasada rohanami sa luhuk na parhalado ni Huriam, nang songoni ruas ni Huriam, asa totong di bagasakko laho patupa akka pakubasyon, daw ma akka roha-roha narwa, akka pikiran-pikiran na jahat siap kami, asa anggiat terpatupahami ali Tuhan, pakubasyon na hobar tulomon ni Roham, sian tulus ni rohanami, sian nasa rohanami atong pasahat tami maali Tuhan. Huriamon, huria hakabibe cawangon dinamamonay tahun 2022 on saha ro dinamangujungi anom muse di Desember 2022 asa boy mardalan patupahon sudi akka ulaon pakobasion hobar tulomon ni rohan. Ali Tuhan, tangyak konon nami do nang bangsoon asa ho Tuhan na totong mamaso-maso sudi akka pangulo nami, pemimpin nami. Sian tingkat tertinggi sahat tu terendah, asa ho Tuhan na mga lehon las niroha, biar mida Jehovah mangulahon akka ulaon na, asa marhite akka tanggung jawab na pinasahat tu nasida, boy terpatu panasida akka dalan na umuli laho meningkatkan kesejahteraan, laho memulihkan perekonomian, do patupahon akka keadilan kesejahteraan di tengah-tengah di bangsoon, asi maroham. Say pargogoy ma nasida. Ali Tuhan, hutangnya kok kami ma akka sisolhok nami na tua-tua nami.
na di bona pasugit na daw sian hami dohok manang di dia penuaing maringanan sude akka dongan nami na makahulongi hami nang dohok na sumakahulongi hami pe homa Tuhan na mangaramoti asa lehon akalas ni roha di nasida lehon akan narikoti di ngulu nasida alai paingo nasida madok mauliate ala nasian hodoi saluhuna ali Tuhan hurajumi hami jolma pa nago dosa dohami sei sama hami sian dosa nami asa tung tama hami gabe haboran di pasu-pasu pinuji maho ali Tuhan jala tangi homa tangiang doh elektrik namion di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin. Huhut ma tapasahat peliata mared de mahita. Moleate madi debata na punah waso doho partikian di ngoluta ibana do parjolo jala parpudi bonana doho ujungna atong di bagasan posniro hamahita madalani tahun 2022 on ay di tangan na do parhusoran nitiki dohot portibion ibana do natuk mangubah ilu-ilu arsak nang nahacit gabelas niroha di ngoluta sadok pakirimo tungulu na dumenggad do dihita molo mga sahon padongan yon nito hata alani i pasobu ma debata mabait ture lakam asa totong sonang roham jalatibul dohot tuam tatangya koma peleata tua dupan ni debata. Ale debata amanami na di banua gijang hodo hararoan ni saluhut sileho-leho na denggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasa tami masian neneleho mi tuhami pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom.
Paso-paso may jalaramoti, asahu parhasyak kami peleanon, pati bulhon harajaw mo dito nga tonga ni huriam dohot tibor tibyon. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asalam hutad hami godang ni silehon-lehon mito hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali Tuhan debata na sumarmula na sumarpasohotan. Debata naman o tong rodi sa leleng ni leleng na. Nasa ulo suda do ak kataom mo, jaladang marparbulatan ak karyarim. Alay jepek jala nagabur salpu do tanon nami, dohot ari-ari nami. Nung nga salpu musesa da taon siyan ari-ari nami, alay dangolo salpu iyang go asin ni roham. Di baheni hupuji hami ho marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, ala ni godang ni asin ni roham napasahat tami tubonan ni taonon. Masay godang do denggan ni basam hujalo hami manipat taon na salpui, jala huingot tami doi sadaryon. Onpe mauliate marohan nami tuho, ala di pangulu jala di ramoti ho hami, diliho ko si pangano doho paruloson di hami, jala di pasu-pasu ho na ni ulan ni tangan nami. Akup ni i diliho kodo hasonangat tuluak nami, jala di palua hodo hami sian parmaraan, jala di ramoti hodo hami sian hagugutan. Totong do diliho ko barita nauli i manodangi hami, asasanga hami paubahor roha nami. Akup ni i diliho kodo apul-apul tunamarsak, tunamatean, asa unang madeli na sida. Molo huingot tami sude pabahinan nami di taon nok salpui, na maila do hami nuaeng maradopoko, ala jot-jot magopo ari-ari nami, dohot asin ni roham hubahik kami. Onpe, bitcan di salpuhoko nuaeng taon ng salpui siyan hami, salpuhom masude pabahinan nami nahurangi, jalasesa sude dosa nami. Say hukupi mapabahinan namin nahurangi marhite-hite asin ni roham. Diebati hodo hami manipat na sa taon ni, jala diida hodo lan na somarparbue na denggan di tunga-tunga nami. Say unang jolo taba, say pasobbo mahami mangulu, ang giat marparbue na denggak kami to joluanon. Huparhatopot tami do sude asin ni roham, jala dibagasan haserepot do uduk ni roha do hami nuaeng mangido tuho. Saha tuho mahamion sude. Sa ito gutogu jala ramoti mahamio sude. Sa ito gutogu jala ramoti mahami di bona ni taonon. Songoni ganup ari. Asa pujion nami ho di taon na roon. Patuduhon ma ganup ari tuhami dalan si dalanan nami. Dohot ulaon si ulaon nami. Say pasu-pasu mahami juk pamarpungo di bagasmon. Di parsikolaan. Sa uninang dibagas nami be, sa itupahi sude parjamita, pangajari dohot na paturehon na marsahit, sa uni dohot na pinasahat tunasida. Sa iramoti ma na magonggomi hami, tatak masaluhut na tarsosak, na pogos, na dangol, na sumarama na nileaan ni halak, unang loas na sidahon na rupa, alay patuduhom matunasida asin ni roham na somammarsohoti asar rap marlas ni roha hami sogot di hasonangan di labong mo diinganan na hot ala ni anak mo Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyaman namin na di banua gijang sa pinorbadia magwar mo sa Roma harajaon mo sa isaut malaw mo ni roham di banutungaon so na di banua gijang Lehon matuhami sa darion hanguluan siya pari,
Sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami to gihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamu mapasu-pasu sian debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, di sordako Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan debata mabohina tuho, jala di pasaor honma damena tutodin. Amen. Amanami inanami ruas ni huriatta na hinaholongan ni Kristus. Sian hami parhalado na makobasi parpungat tadi tikyon pasahaton selamat tau baru marihita saluhna. Di bagasan pangaramotion ni Tuhani mahita mulutung mulak di bagas tabe do dinalah manguduti akau laon jala marsogot tong dope hitaro musim minggu songon nasomal pukul 10. Horas marihita.